Dapat yung aking reaction. Wag na yan. Wag na yung isa. Adto na kan Miguel. Wag na yan. Wag na yan. Wag na yan. Kay Mimi yan. Kuy kawan. Kuy kawan. Kuy ko dali. Oh, yan. Ay, wala naman to. Kay Tita Cute. Ate Grace. Tita Cute. Ang sabi niya, we wish you a happy birthday also to your Mama Rio. Lumaking healthy and kitty. Love always. Tita Cute. Wow! Meron na siyang little piano. Teka, open. Bilisan mo naman. Mangangawit yung kamay ko dito. Isa muna dito. Ito galing to kay Mami Ay. Kay Mami Ay galing to. Kay Mami Ay. Thank you, Mami Ay. Thank you, Tita Cute. Oh, isa pa. Asan dyan? Ito. Saan? Oh, ito. Kanina to. Happy birthday. Walang name. Oh, wow. Wow. Dami mo na magsipit, anak. Wala, para sa niya. Cute. Happy birthday, baby. Wala akong ganyan. Babies. Signet na lang siya. Love, Tita Jonami. May pa din si Sanrio. Oh, asan pa dyan? Oh, dali. Bilis. Oh, yan. Saan? Oh. Ay, that's mine. Walang name. Wala akong message. Tita? Nonchalant. Wala. Ulunan. May nitangin ko. Wala ko. Nagkaparalit yan. Ano? Out jacket. Unahan mo ko na eh. Thank you, Tita Nina. See? Convenient. Yay! Sakto magsiswimming kita. Mga ngarigo ka mo buwa. Sigupod ko to. Dali, no? Kung naman mo na hima. Oh, asan dyan? Oh, dalawa na lang. Asan? Ito. Kanina to. Okay. Kasi happy birthday to you. Inviting me to your important day. Love you. God bless, Tita Lola B. Lola B. Yes, Ah, Vivian. Tibi! Yan, Tibi, Lola B. Ano ka kay Lola B? Wow, damit. Pang 5 years old. Nakan nga na Wow. palit ko nung pag 10 years old naman na. Palit ko kan Miggy. Oh, last one. Last na to? Ito na to? Gusto Kanina mo, to dadun galing. kon lechon. Ha? Kanina to galing. Walang pangalan. Si Minitino. Oh! Si Minitino. Wow! Ano to? Dress? Oh, may dress na ikaw pag 5 years old. Pero kuya, natatayon lang. Cute, backless. Okay.